Ассалому алейкум, туғандар, қандайсыңар? Сіздер менен Базар Хабар YouTube каналы. Біз бүгін 5-ші октябрь, суббота, Жалал-Абад мал базарында туғандар. Мал базары кече сіздер сұрағандай қылып, барын тартып көрсетіп береміз. Сіздер болса, болып тұрыңыздар туғандар. Кече сұрағандай, еркек, ұрғаш, торпақтар, 3-4 видео қылып тартамыз. Лайктарды басып кетіңіздер туғандар. Айта кетеміз, бізді 10,000-дей адамдар көріп жатады туғандар. 2,000 лайк басып қойыңыз. Анан кейін бізді розыгрыш өтіп жатады туғандар. Ким көп комментарий жазса, 10 сөз жазасыңар, бөліп-бөліп жазып, 10 адамға бөлісе туғанда 1000 сомдан мына туғанда 3000 сом ойын өтіп жатабыз туғандар. Көп комментарий жазған адамға береміз, анда болса біз бастадық. Но торпоғы менен 5000 алам үкен. Қанша бердіңіз ака? 95000 ақша. Торпоқ ұрғачы? Ова. 95000 сом беріп тұр. Құрсаңсың бұка? Қанша берді ота? 130 ака. 105. 95000 берді. Жақсы беріпті. Ака, үй қаншаны туған? 3. Қанша сүті бар? 6 литр. 6 литр сүті бар екен. Тоқтырдан негізі ең көп спрос еркек торпақтарға болып жатады туғандар. Өзбекстандарға алып. Бардыға ба? Салам алейкум. 45-тен бе? Ола. Қайыр, Өзбекстан кетеді. Ола, Өзбекстан. 45000 сомдан Өзбекстанға кетеді дейді туғандар. 45-тен беріп жатады екен. Мыналар қаншада отырса ка? 65-тен. 65-тен, ә? Өзбекстанға теріп жатады. Негізі базар барын 65000 сомдан. Қанша бердің туған? 60-тан қоя беріңдер отырсың? А, жақсы. 60-тан қоя беріңдер жатады екен. Еркектер тоқтар туғандар. Бұлар сұрайыз, сен алар. Аға, қанша да отасын бұларды? Жағын қылу айтың. Қанша? 200. Қанша да мұп қалады? 70-ден мұп, 65-ден, а? Қанша сұра ота, дәка базар? 175 көрмедің. 175-ке беріп едіңіз, а? Қаншадан берді асыңар, туғанда? 60000 сомда кәмі бар дедім. Үшеуін алсаңар 55-тен кішінеден қоямыз. 60000 сомда. Әлік бештен беремін әтті. Оғандар, айта кетіңіздер, Өзбекстанға мал кетсе жақшы жаман экспорт болса. Барыңар, ой пікірлер жазауыз. Сипат, қанша болды да сипат? 53 берді. 53 берді асың ба? Қанша дедіңіз, 60 дедіңіз бәк, а? 60 деп тұр, 53 беріп жатады, еркек торпақтар. Өзбекстан ал, базар болып кетті да. Еркек торпақтарын. Ака, бұл қанша болды атын ол? Олдар, өте қымбат. А? 52 екен. 52 екен. Оғанға қымбат сатқанға арзан, да базар. Қанша дотасын, дақсыр? 55. Қанша берді ат базар? 45 мың сом беріп жатады дейді. 55 дейді туғандар. Аме, досым, салам алейкум. Қанша адамда болды атылар? Қаншадан болды? 45-тен. 45-тен. Еркек бар, а? Қанша сұрап отырсың базар? Сұрайлы. Сұрайлы, 45000 сомдан дейді. Майдар ақтары да туғандар. Жалаң еркектер тоқтар болды. Қазір лайктарды басып, комментарийін жазып тұрамыз. Қаншадан да отырсың? Бар, қаншадан да отырсың ака? Мұны 55000. Мұны 45000. 55000. Мұны 50000-ден кем бар? Базар қанша берді екен? Базар ғой, базар емес. Қайсысына білмеймін. Средний қаншадан сұрап отырады екен? Мына 40000 берді. Мынаға 40000, а? Мынаға 55 дегенге. Бұнға 50000 берді. 50000 беріп жатады. Сынып тап. Сынып тап. Мынаға 45-тен, а? Болды. Бұл қаншадан болды туған? 60. 60000 сомдан. Қанша сұрап отырады? Сұрай лек пе? 60000 сомдан дейді. Біз сұрай береміз сіздерге. Қаншадан болды ате торпақтар? 65-те отырсыңдар, а? Қанша сұрады? 58000 сом сұрады, а? Еркек торпақтар, туғандар. Қаншадан отырсың? Балаларын айтып қой. 47 кем бар. 27 кем бар. Ұрғаш, а? 30 кем бар, 2 ұрғасы. 30 кем бар, дейді.
жағы туғандар Ұрғашы базар жақ. Лайктарды басып, туғандар комментарийлер жазып тұрыңыздар. 3000 сомды ұтып алыңыздар туғандар. Аға, Ұрғашы бар, а? Қанчадан ұтып алдың? Қанша соларды? 25000 сомды. Қанша берді? Базар қандай аға? Дымбы бүгін? Базар дым а бүгін, а? Базар кішіне дымыр ақ дейді Ұрғаштар құтты. Инем қанчада отасын? 30-да отам. Ұрғашы, Ұрғашылар 30. Қанча берді? 25 берді. 25 берді. Қанча болды? 25. 25. Қош, алдыңыз ба? 25-тен болып тұр, Ұрғаштар құтты тұрғандар. Базарға бар әкелер, қапталып қойсыңдар. Қанша берді сауа? 70 мың берді деген. Баласы еркек екен. Баласы еркек екен. Сүті бар ба, қанша сүт береді? 5-6 литр сүті береді. 80-ден сұрады. Сауран. Да. Мына басқасы қызылды заңыр екен. Бүгін 15 мың болған. Қайсын алдыңыз аға? Мына тартарым. Мына тартып алайын. Қанша баласы? Бірінші баласы. Бірінші баласы. Қанша болды ба? 90 мың. 90 мың. Баласы ұрғашы? Еркек. Еркек. 90 мың болып тұр бірінші баласы мен. Қанша сүт береді? Білмеймін оны. Ана есі 7 литрде дәрі. Емі жаңы туғанда білінеді емі сүті. Жетмішекі. Баласы еркек бі? Баласы. 72 мың сом болып тұр баласы еркек. Тәдәнді отасы бұйлар? 45-тен. 45 мың сомнан. Қысыра бұра бұлары? 45 мың. Жәші өтіп қойғана, басып қойғана ұжа? Баналы бас кем, ма 2 күрі, ма 4 күрі. 2 күрі, ма 4 күрі. Ма басқан деп, 45 мың сомнан туғанда. Қанчада отасын, досым? Зөлікен бар отам. Баласы, жазы ұзын екен, а баласы, а? Қанча сұрау отады? 121 мың сұрау. Қанчаншы баласы? Үшінші баласы. Үшінші баласы, 121 сұрау отады, 152 бар. Торпақ бұрақ, базар жоқ, жаман ұзын торпақ екен. Қанча өрдің? 60 мың. Мұнға 60 берді деген, семіз ұй, сойғаны. Ең бар үші. Бұл жағы. Не ала қанча? Ені бала ойлар. Қанча? 150. 150 мың сом дей. Барды, ене бала деп айтыш керек пе? Музолу, музолсыз деп айтыш керек пе? Ене ол. Бізде ене бала десең, музолу деп айтып, комментарий жазып жібереді. Мен бізде осы жалабатта музолу деп ене баландай көп айтып айтты. Ене бала дейді, ене бала деп қалған, а? Өзі ғой, музолу. Мына туғандар оқтыңа комментарий жазғандар. Қанша дота сойды? Торпақ ұрғашы, еркек. Қаншада отады есі? 130. 130 отау, кәм? Есі 110 отауы? 110. 90-ға сұрадыңыз ба? 105-ке. 105-ке сұрадыңыз ба? Боп қап тұрған? 6 өрді мен. Қандай болды базар? Базар жақсы, ама дым болып қалды өзі өзі ашылмайды. Жа, ашылып тұр, еркек торпақ алыштады. Ашылған мен суызда. Суызда? Жақсы. Еркек торпақты тазалап жатырлар. Торпағы мен. Қанша туған? 110. 110. Баласы еркек пе? Ұрғашы. Қанша сұрап жатады? 98 сұрап жатады. 100.000 сом дейді. Жақсы. Қанша бұкам? Қанша? 100 отасын. 100 кемі бар. Жақсы. Ардайым Алла торпағы бар аласын, а сен отыр? Тауық қады, малаға Алла сүмен аласын, а жақсы. Құра құйлар екен. Бәт ақсыр қаншада отасын арымын олар? 150-ден дейді азырғылар тақпа дейді. Торпағы рәс семіз екен. Торпағы ұрғашы. Азыр ақшасын сұрап қой осы мұнда. Қанша болды туған? Қанша болды? 115 мың. 115 мың. Қаншаншы баласы? Қаншаншы баласы? Бірінші баласы 115 мыңға кетіп тұр.
Кар кабар. Ака, канча дота суйда? 40. Баласы эркек экен, а? Канчанчы баласы, ака? 2-нчи баласы, 140. Канча сурап атат базар анан? 115. 115ке бербей атас. А, жакшы. Кимге салам деп, ака? Канча адамды отасыңар? 70 миң сомдон. Эне балар 70 деп отасың туган? Канча берди болсаң? Канча? 68 берип жатат. Алла ойлор сурайсың мында. Баласы эркек экен. Канча сүтү бар? 9 литр. Канча деп отасыңар, аласын? 110га берип айтасыңар, а? Наргысычы баласы эркек экен, а? Ургач. Ургачыбы? Муну канчага берип айтасыңар? 120 кам бар. Дейт туугандар. Канчада отасың? Канчада отасың? 110 деп отам. 110. Канча берди ат угам? 82 берди. Сен базарга бар. Лайктардан басып коесуң, а? Не кылсаң ты? Подписаться эткенсин. А болду, ка подписаться эткен. Болду, рахмат. Мындай айтылгандар. Канча болду атака булар? 160 000 булар, а? Алдыңызбы? Базар. 170 000 баласы эркек, а? Эркек баласы. 4-нчи баласы. 4-нчи баласы бар. Карап туруп билдим го, 4-нчи балага. Ар ушундай айтылгандар. Калган видеолорду күтүңүздөр.